taba e kgolo e hore itlokang le Captain Sekeng Lekola se sona sa Lesotho se re se ho tlile tlhokomelong ya sona ka nnete hore ehlileng o na le matulana ehlileng a itshimmeng ka ho tshosa le ho sukela batjha ba mona bao ba ithupelong o ka mane ka sesoleng ka mane ba utlwa le bona ho ba le lerato la naha e la tlwaeleha ka hore ke boot camp jwale ehlileng ho se na matulana a jwalo Captain ka nnete se go ametse ka diatla tse pedi mongaka ntate wa tseba hona le taba e kgolong ena o e le buang e bileng e tshosang le ba mamedi ho ba tshosa wa bona ke hore ha ba nahana bona ke bana ba bakae bano ba bantseng ba kena ditshosong ke bona ebe ho tla etsala jwang ka bona matulana a itshimeng dateng a ba tshosang ke afeng nna re ke a lewane ke kopa go ntumelle fela ke se ke ba le ka ofela polelo ena e ofisi ya diphatlalatso ka taelo ya bolaodi e re ngotseng ka teng ntate ya ntate re o fihlile tlhokomelong ya bolaodi ba sole sa Lesotho hore ho na le maqulwana a itshimmeng borwa ka ditshoko le ditshoso kgahlanong le batjha ba Basotho ba fitileng tlasa thupelo ena sona ntate ne re itaetseng ka hore re bitse boot camp ka sepheo sa hore bene ba otlwa ba betlwa le hore ba kenywe lerato la naha mme bolaodi ba sole ho nka ketso ena ya botlokotsebe e le e reretsweng ho thusisa kapa ho folodisa ntate le hore bahlankana le barwetsana bana batjha bana ba rona setjhaba sa Basotho ntate se tla hopola hore bolaodi bo ile ba etsa boitlamo ho mmuso nakong e le eo batjha ba rona ba neng ba phethela thupelo ya bona ka ho sole se tla ba tshireletsa bona batjha bao kapa bana ba rona kgahlanong le kgahlamelo le disusumetso tse mpe le tsona ditshoso ka hona ntate sole sa Lesotho se tla nka mehato e matla ya ho phekola botlokotsebe boo ka hohle kgahlanong le maqulwana kapa ditlokotsebe tse ntseng di tshosa bana ba rona kapa batjha bao ba rona bolaodi ba sole o ipiletsa ke hona ntate ho marena e leng beng ba rona ba re busang metseng mane hohle mo re phelang hona teng batswadi ba rona ka sitana le ba ntseng ba disitse bana ba rona ho ba e bang ba se ba hloka batswadi ho ramolao ba rona mekgatlo ya ditokelo tsa mantlha tsa botho ka sitana le setjhaba sa boithatelo bo botle ntate ho eletsa le ho kgalema maqulwana ao ho emisa ka ditshoso le ditshoko tseo hanghang ya Lesotho ntate wa ba tjena ke bua le wena e boemong bo hlokolosi haholo mo e leng baahi ba rona ba ntse ba itukisetsa hore ba tlo phetha tokelo ya bona ya mantlha ntate ya ho ikgethela tsamaiso ya puso e leng nako e hlokolosi haholo ntate mo e leng hore polokeho le bolokolohi e leng ditaba tseo reng ditaba tsa mantlha haholo ho bohle di tlamehile hore di amohelehe di bonahale di kena tshebetsong ka tsela e nepahetseng ka ona e le ho phetha thomo eo ya rona re le sole sa Lesotho ho sireletsa naha le setjhaba le thepa ya rona re ikamahantse le melao e re tsamaisang ntate re le sole re tla etsa ka hohle ho etsa hore Lesotho e be naha e futhumaletseng bohle ntate mme taba ena molaodi wa sole e mothokotse hobane ho so ho ena le ditlaleho tse fihlileng ofising ya bolaodi hore ho na le bashanyana ba ho bona la mantse ba tshosa bana bana ba fitileng tlasa thupelo ena ya boot camp ntate ba tshosang ka ditshoso tsa mefuta e mengata hobane ke hlalosa hore bana ba rona batjha bana ba rona ba fitileng tlasa thupelo ba tswa dikarolong tsa setjhaba tse fapakaneng ba fitile mekgahlelo kapa diqholotso tse fapakaneng tseo ba di fitileng pele ba tla kwano thupelong ena ya rona eo re ba fileng yona ntate jwale ho bonahala hona le bashanyana ditlokotsebe tse bonahalang di le kgahlanong le taba ena eo molaodi a ile na kenya tshebetsong e le ho kgahlametsa puso ya bo rona mme e le taba e ileng ya ananelwa ke puso hore ho fele ho be jwalo mme taba eo molaodi wa sole a kekebe a phutha matsoho a ema mane ho bona bana ba kgotso ba fitisa kapa ba
beya bana bao ba batho tsietsing empa e le hore o ntse a le teng a bile e le yena a ka sehloohong a beuweng tabeng tse amanang le tshireletso ya naha ya Lesotho, tshireletsong ya setjhaba sa Basotho, tshireletsong ya thepa ya Basotho ka ditsela tsohle tse Mosotho a ka nahanang ka tsona. Mme ke ka hona ka jeno lena re ntshitseng polelo eno tabeng, mme ehlile re tiisa ka matla hore maqulwana ao bashanyatsana bao ba ntseng ba kena tabeng tseo ba bonahalang ba batla hore ba fetise hore kapa ba fetise Basotho ba habo rona kapa ba bonahale ba tula kgotso ya naha ya Lesotho. Molaodi wa sola sa Lesotho e le yena a fuweng matla ao a kebe a ema a phutha matsoho hore ebe taba tse tsebelo di ntse di etsahala, mme ehlile re tla kena ho bona, re tla ba atamela, mme katamelo ya rona bashanyatsana bao dihlotshwana tseo ha ena ho ba katamelo e leng hore e tla ba bonolo ntate. Re tla ba ruta motlwang wa pula. Ke kebe ra tlo swaswa kapa ra tlo sawa ka ditaba tse amanang le botsitso, ka taba tse amanang le kgotso ya naha ena ya Lesotho hore ebe ho bonahala hona le bashanyatsana ba ikentseng dipoho tsa kgothu ba sitisa botsitso ba naha ena ya Lesotho boteng ba rona. Taba eo ga ke ra phutha matsoho ntate. Molaodi wa sole ke ona e tlaba o moo hobane mo a beileng hona teng a laotsweng hore a be teng a bone hore taba tsa kgotso ya naha e di arena haeba bashanyatsana ditlokotsebe tsa bashanyana di tla bonahala di ikeme di tuba kgotso ya naha ya Lesotho, di tshosa bana bao e bang hore ba bang ba bona ba ne se ba kgotlile mekgweng eo ya bona, jwale ba tshosa ba batla ba busetse mekgweng eo e fosahetseng. Ke yona taba ena e leng hore ntate re molaodi wa sole o laetse ho ntshe polelo e tjena a ipapisitse le hore a ke kebe a phutha matsoho ntate. Mme ehlile ke tshepisa Basotho hore molaodi wa sole o fela a tiile bao ba e bang ba ntse ba bonahala ba ipitsa kapa ba ipona ka re ke medingwana e dieta, ba tsebe hore taba eo e kebe a amoheleha ka hara naha ya Lesotho. Ba tswe ba mo ba ka phelang hona tse naheng tse ding mohlomong tse ba ne ka amohela masagana ao a bona a e bang ba ntse ba a etsa ntate. Taba eno e molaodi wa sole a e tlisang hore a ke kebe a ba a phutha matsoho e beng bana ba Basotho ba lokiseditseng hore ba utlwisise ba be ba bone hore ba ka phelela naha ya Lesotho, ba phelela bokamoso ba naha ya Lesotho hore be bo nepahetseng. Eo jwale ba ntse ba fetiswa ke dihlakanahlwana, ditlokotsebe, ditlodi tsa molao. Re ke ra e mamela le taba eo captain. Nna tabe ke hore nke o bolela hore tlhokomediso ena le etsang se le hore a tshotwana jwale a re sa tla tlhokomedisa jwang ntate ona tjena. Tlhokomediso e re etsang ke hore ba itsitse batswadi marena le bohle bana ba mehang ba re buileng ka bona polelong ena e re ntshitseng nkang kgato hore le kgutlise bashanyatsana bao ditabeng tseo ba bonalang ba kene ho tsona, hobane e hlile katamelo ya rona ntate jwalo ka ke hlalosetsa ha ena ho ba monate ho hang. Re kibe ka tlo ba qekisa dihlotshwana tseo ka bomong ba bona kapa ka bona ka tsona dihlotshwana tseo tsa bona tseo ba ikopantseng. Re kibe ka tlo ba qekisa, re tla hata ka thata haholo ho bona molemong wa hore naha ena e be e futhumaletseng Basotho bohle le batho bohle ba phelang ka hare ho naha ya bona ena ya rona Lesotho. Moruo wa rona o bonale e le o tshireletsehileng ka hohle hohle ntate. Fela hantle tshoso tse ba etsang tsona tse kgolo captain ke hore ba batla eng ntate ho bonahala ba tshepiswa kapa ba ithetsitse ka ditaba tse seng tsona tse e leng hore di kibe tsa tswela naha ena molemo. Ntate ke bue hangata hore bana ba rona batjha bana ba rona ba shebella kapa ba mamela ditaba tse seng tsona tse ba thetsang hohle moo ba ntseng ba tsamaya teng. Ba nonoswa kapa ba thetswa ke batho ba kileng ba kena ditlolong tsa molao, mme ba dumela ho tlola molao e ka ba lefa kapa ya ba fetisetsa makgulong a matala. Jwale ba bonahala ba kgahlwa ke ditaba tseo hore jwale ba tshose bana ba rona, batjha bana ba rona hore jwale ba ba kenya ditabeng tseo tse jwalo, e leng hore e leng yona taba eno e re reng re ke kebe ra e mamella ntate. E hlile re tla hata ka matla, re ke kebe ra iphutha matsoho re be naha ya Lesotho e ba tsietsing ka batjha ba e leng hore re lebeletse hore ka moso naha ena ya Lesotho e be le naha e boemong ba hore le yona e ka ba naha e phelang jwalo ka dinaha tse ding tse tswetseng pele. Re ke kebe ra mamella hore ebe re dumella ditlodi tsa molao hore e be tsona
tse bonalang di iketsa dipoho tsa kgothu ka hara naha ya Lesotho ebe naha ya rona ka moso e tla ba naha e sa bufeng ntate ha re sheba dinaha tse kang tsane tsa South America na di boemong bofe ngwana jwale ka baka la ditlhodi tsa molao tsa dithethefatsi ka mekgahlelo ya tsona ha re sheba dinaha tsena tse tse bokanetsweng ke bokgokgoni hona tsena re dienang ya Mozambique mane moo e le hore bokgoni bo jile sedi ntate ka baka la hore ebe ditaba tse ba di ile tsa dumellwa re shebe naha ya Nigeria e bokanetsweng ke bokgokgoni re shebe naha yana Somalia e bokanetsweng re sheba le dinaha tsena tse ding ntate dikgokgoni ka mefuta ya tsona di qala hona mona ka hore di tla ikopanya e le dipalonyana tseo tse fokolang ebe di ntse di hola mme ha re sa nke kgato re le mafapha a tshireletso taba eo e tla beha naha ya rona tseteng mme ko rona e le re sana le thuso efeng eya ntate Captain ha go di kobelle ntate ntate ka nne ke re ho je batswadi marena jolo ka re hlalositse batho bana ba ditokelo tsa mantlha tsa botho ba ke ba nke dikgato e tle ska ya re jona ha re se hatile ka thata e le ho ntse ho lulwa ka nqa sela e le go ba ile ba phutha matsogo ntate ke tsona taba tse nka kobellang ka tsona tse o Captain ke le buile haholo